Vim li cas koj tus poj niam thiab koj tus txiv ho tsis xav ua zoo rau koj? Ntau zaus yus pom luag tus poj niam luag tus txiv hais lus zoo rau luag, ua zoo rau luag, cia nyiaj rau ob leeg pom, cia luag tau ntsej muag nrog luag tus txij nkawm, ua rau yus ntshaw kawg nkaus, yus xav hais tias kheev lam kuv tau ib tug poj niam lossis ib tug txiv hlub kuv li ntawd ntshe yuav zoo kuv lub siab heev. Qhov tseeb koj yeej tau ib tug poj niam ib tug txiv zoo kawg nkaus lawm, tab sis ntau zaus koj yog tus rhuav koj tus poj niam koj tus txiv txoj kev zoo tawm ntawm koj mus, cia li ua rau nws ntshai ua zoo rau koj lawm. Tej zaum koj yuav nug hais tias lub sij hawm twg, hnub twg kuv rhuav kuv tus txij nkawm txoj kev ua zoo tawm ntawm kuv mus. Tsis yog txhua tus poj niam txhua tus txiv yuav zoo li yam kuv yuav hais no, tab sis muaj ib co poj niam thiab qee tus txiv zoo li yam kuv yuav hais no. Thaum sawv daws nyob ua ke, sawv daws yuav sib tham sib nug txog txoj kev ua neej. Tus no nug tus tod hais tias, koj tus txiv puas ntaus koj? Tus tod teb hais tias, kuv tus txiv ntaus kuv tshaj plaws, cav tsis tau ib los li yim cav yim mag sab xwb. Tus tod nug tus no hais tias, koj tus poj niam ne, thaum neb sib cav leej twg yog tus yeej? Nws teb hais tias, kuv tus poj niam wb ces thaum twg sib cav kuv yog tus swb tas li xwb. Zaum no lawv ho tig los nug yus hais tias, koj tus txiv puas ntaus koj thiab? Yus teb rau lawv hais tias, kuv tus txiv es ruam li ruam yuav ua li cas paub ntaus kuv na? Lossis lawv nug yus tus ua txiv hais tias, koj tus poj niam ne thaum neb sib cav leej twg yeej? Yus teb rau lawv hais tias, kuv tus poj niam ces zia nplaum qhov ncauj xwb os, ruam li ruam tsis paub nrog yus sib cav li os. Qhov ntawm no yog ib qho koj tab tom rhuav koj tus poj niam thiab koj tus txiv txoj kev ua zoo tawm ntawm koj mus. Twb tsim nyog koj teb rau lawv hais tias, kuv tus txiv hlub kuv kawg nkaus, txawm kuv yog ib tug poj niam xwb los nws yeej tsis tau tsa nws sab tes ntaus kuv ib zaug li. Lossis thaum lwm tus txiv neej nug koj, twb tsim nyog koj teb hais tias, kuv tus poj niam hwm kuv kawg nkaus, txawm kuv twb tsis ntse li lwm tus txiv neej los nws yeej tseem hwm kuv. Los ntawm qhov uas nws hwm kuv, nws yeej tsis cav kuv ib los li. Twb tsim nyog koj teb li no, tab sis koj tseem teb hais tias, kuv tus txiv ruam li ruam tsis paub ntaus kuv txog, kuv tus poj niam zia nplaum qhov ncauj ruam li ruam tsis paub cav kuv hlo. Los ntawm koj cov lus teb no, ua rau koj tus txij nkawm tu siab, ua rau nws xav hais tias tej zaum koj nyiam kom nws ntaus koj, tej zaum koj nyiam kom nws nrog koj sib cav sib ceg li luag tus txiv li luag tus poj niam, koj thiaj pom tias nws ntse. Dhau li ntawd lawm, thaum koj tus poj niam thiab koj tus txiv ua zoo rau koj, koj tig saib tsis taus nws, tig tsis hwm nws, tig pom hais tias nws tsis tseem ceeb rau koj. Nws yim ua zoo rau koj, koj yim caij tsuj nws loj, nws yim hlub koj, koj yim muaj plhus, nws yim tsa koj, koj yim muab nws txo, thiaj li ua rau nws xav hais tias thaum ub kuv tsis hlub nws, nws twb tsis ua phem npaum no, wb twb nyob sib haum, cia kuv rov qab coj li thaum ub ntshe yuav zoo dua. Kuv thiaj li hais tias, qhov tseeb koj yeej tau ib tug poj niam, ib tug txiv zoo kawg lawm, tab sis ntau zaus koj yog tus rhuav nws txoj kev ua zoo tawm ntawm koj mus, ua rau nws ntshai ua zoo rau koj lawm. Cov niam tsev txiv tsev sawv daws, tsis txhob thuam koj tus poj niam koj tus txiv txoj kev ua zoo rau koj. Tsis txhob cia koj tus poj niam koj tus txiv ntshai ua zoo rau koj. Zaj uas kuv coj los tham muaj lub ntsiab lus hais tias, vim li cas koj tus poj niam koj tus txiv ho tsis ua zoo rau koj? Los xaus li no xwb, ua tsaug ntau.